linii mistrza. Podnieś moce zniszcza, strach wyniszcza jak żywioł w kataklizmach. Tylko spokój ducha człowieka oczyszcza, to nie twarde i nie woda. Ta energia czysta, wycisk na treningach, wycisk na sparingach. Tak charyzma śmiga do góry jak winda i się nie zatrzyma. Sportowa rutyna, która cieszy ponad wszystko. Nieważne czy salka czy boisko, 7 poty blisko. Odliczam godziny, 5 razy w tygodniu sprawdzam siły, szybkości, techniki, ofensywy i uniki. Jeśli wkładasz to 100%, wtedy osiągasz wyniki. Niepozorny wygląd w duszy wiking. Sportowa Warszawa, stąd pozdrawiam wszystkie kliki ludzi, którym weszły w krew te nawyki. Sportowe zajawki zdrowe, nie narkotyki, alkoholowe wnyki, kilkudobowe. Ja wybrałem inną drogę, choć popłynąć lubię, ale się hamuję, trenuj, to samo odczujesz. Lepiej się poczujesz, będziesz miał więcej siły, dużo pewności siebie, mieści twarde jak bryły. Ziomek, wjeżdżaj na treningi, wiedz, że morda nie szklanka. Siła, szybkość, sparingi to hardcore, a nie sielanka. Zaciśnięte już pięści, tutaj nikt cię nie pieści. TWM, leci numer, ty posłuchaj tej treści. Nigdy nie stawaj w miejscu, przecież jedno masz życie. Słowa mocne jak ciosy, masz wyryte na bicie. W gotowości bądź zawsze bądź na oriencie. Trening wyrobi mistrza, jeśli coś robić będziesz. Jeden śmiga na desce, ten drugi mury maluje, a trzeci nagrywa rapy i skille mocno trenuje. Każdy robi co czuje, każdy robi co kocha. Nigdy nie jest za późno, aby się w sporcie spróbować. RST, nokauty ciężkie, walki wygrane, krople potu, wyniki nowe, cele obrane, a ciebie porwał melanż, pochłonięty namen. Lepiej obudź się szybciutko lub zapierdol głową w ścianę, bo nie warto. Tak żyć od najebki do najebki i liczyć na hajs za drobne przekręty. Nie bądź wymięty jak pod sklepem menty. Poczuj zajawkę i odstaw procenty. Twardo sportowa Warszawa zaciska pięści. Tu liczy się charakter, liczą się chęci. Ile potu na treningu poświęcisz, tyle stali pójdzie do twoich mięśni. Każdego z nas jakiś sport kręci. Safur Dixie 7, boks od zawsze we krwi. Nie spuszczaj oka z mojej długiej ręki, bo będzie chciała ci się dobrać do szczęki. Na łapach bandaże i 12 Everlasta. Wcześniej na rozgrzewkę stalowa skakanka. Tak od poranka, bez opierdalanka. Lepiej trenować niż zaglądać od dzbanka. Zobacz jak stolica chowa pokolenia nowe sportowców, nie kurwy chujowe, co zaśmiecają głowę. Opiszę słowem jak to robię, piłeczka lobem i zaczynamy, trening się nie zmieni. Podejście w tej materii, ktoś to doceni, a inny to zbezcześci. Trzeba jebać leszczy, czas wreszcie ich ośmieszyć. Nie da się tu przeżyć, jak będziesz gówno szerzyć. Szajskit jak i zwątpienie, samoocenie, podaj własne umiejętności. Rozprostuj kości, jak robią ludzie prości. Bez głupiej naiwności, to nie czas jest na słabości. Trzeba rozpocząć pościg całej tej bandy gości, co ci spierdolili, nie byli zamuleni. W tym czasie coś ćwiczyli, wypruwali sobie żyły, by ich marzenia się spełniły. A ty oglądasz tyły teraz, trzeba to skończyć, musisz mig dołączyć. 7 rano wstaję, biorę prysznicem siadanie, buziakami żegnam moje piękne panie. Wbijam się do fury i odpalam nagranie. BGU, dobry człowiek z dobrym przesłaniem. Tak podróżuję sobie przez miasto kochane. Podjeżdżam pod siłkę, ziomek czeka już na mnie. Szybko się przebieram i zaczynam rozgrzewkę. Nie przyjechałem tu na głupią pogawędkę. Jak mówi przysłowie, zdrowy duch w zdrowym ciele. Bez opierdalania, robimy to dla siebie. Robimy ostry trening, aby lepiej czuć się, aby każdy frajer miał obitą mocniej mordę. Pozdrawiam całą hordę, po południu wszyscy widzimy się na boksie, a wieczorem jeszcze skoczy na basen. Warszawa sportowa, miejski sort tymczasem. Mówią wiele o mieście, w którym mieszkam, na które patrzyłem oczami dziecka. A dzisiaj mężczyzny w mieście, które ma swoje blizny i swoje krzywdy, którego nie pozwolę obrażać nigdy. Mówią o mojej stolicy, że tu sami alkoholicy, że melanże i balety grube, że tylko to się liczy. Ale to nieprawda, uwierz, tu sportu fanatycy na dworzu, czy w sportowym klubie amatorka, czy wyczyn. Wielu coś tam ćwiczy, nie jeden zapierdala ostro. Na treningu non stop, zawsze w sercu, z Warszawą i z Polską. Jak Polska walcząca, tak samo w ringu, czy też na treningu do końca. Nigdy się nie poddawać, żelazna zasada, którą wyznaje sportowa Warszawa. Dla tych ludzi brawa, szacunek ogromny. Karat pozdrawia, sportowe mordy. Wielka piona dla tych, którzy chcą od życia więcej niż ślęczeć pod sklepem, przytulając browar w ręce. Nie chcę tempo patrzeć, jak kolejne szanse przeciekają mi przez palce, jak zjadają je melanże. Zamienię na sport, a dostaniesz wiatru w żagle. Twarde ciało i psychika, wolna od nałogów. To twoje antidotum, tarcza na ataki wrogów. Za zdrowy dzięki Bogu i do przodu krok po kroku. Szlifowana forma na treningach, litry potu. Zrozum to, zaprocentuje i uzdrowi twoją duszę. Da ci siłę do działania, którą tracisz pijąc wódę. Rap się sam nie nagra, metro się nie pomaluje. Zostawiłem te melanże i szczerze nie żałuję. Maszeruję naprzód się życia
życia nie obawiam. Sport to zajebista faza, dlatego go uprawiam w sekcji kickboxingu u Jurasa. Tam gdzie w klubie ściany zdobił ukochany herb, przelewałem pot i krew co dzień, złość i gniew. Tylko jedno miałem w głowie, za dzieciaka jeden cel: zdobyć wielkie mistrzostwo, spełnić kiedyś ten sen. Niestety niespełnione marzenia bolą po dziś dzień, ale ambicji nie mniej, nadal dla samego siebie zapierdalam. Jeżeli masz talent, to się staraj posiadać atuty w nogach, pięściach, dobra sprawa. Gdy zostanie zakłócona twoja racja, to ich użyj. Zostaw przeciwnika zalanego w krwi kałuży. Sportowa Warszawa kurwą dobrze nie wróży. Bronimy imienia u siebie, jak i w podróży. Jesteś ze stolicy, bądź chłopaku z tego dumny, bo masz powód. Broń szacunku i honoru, aż do grobu tylko ciężkie litry potu zrobią z ciebie zawodnika. Dynamiczna technika, w niej jest wielka siła. Trzymaj rywala na dystans, swoim stylem go zaszachuj. Warszawa musi panować, dawaj coś bez strachu. Walczyć i trenować, jeszcze więcej brachu. Każdego naszego wroga posłać czasem do piachu. To sportowa Warszawa, prawilna postawa. Moc wojownika, ulicznego zawodnika, ci kształtuje swój charakter. Na każdym kroku ma złą sytuację, jest ku twego boku i wspiera ci serdecznie. Wiem, czasem bywa niebezpiecznie, agresję po pijaku, czy to jest konieczne? Wiem, też jesteśmy tak postrzegani, że banda łysoli, że naćpani i niewychowani, ale nie jest zupełnie tak do końca. Na treningach są wylewane poty, sportowy tryb życia to dopiero loty. To nie takie proste, jak się o tym gada. Wiele wyrzeczeń, każdy się do tego nada. Harducha na ringu, jak i w życiu codziennym. Bitwa bez przerwy, puszczają nerwy, ale stan jest bezmienny. Opanowanie, zorientowanym być, takie jest moje zadanie. Chodź, przyjdź, może spróbujesz, walka z własnym ciałem, dopiero to poczujesz. Mam w sobie siłę, póki serce bije w piersi. Życie pieprzona wojna, przetrwają najsilniejsi. Idę drogą rozwoju, codziennie odrabiam lekcje na wojnie. Nie ma nagrody za drugie miejsce, nie mówię jebać melanż, to widać w oczach. Będziesz za dużo jebał, to się w końcu zakochasz. To nie burza, nie zaraza, choć najwyższej wagi sprawa. Nie bitwa, nie obława, nasza plaga leży w dragach. Lepsze zdrowie, kondycja i dobre wyniki. Jak lekarz kliniki, leczą chore psychiki. Zrób coś zamiast gadać, to dobrej formy wymóg. Nie odkładaj na jutro, przejdźmy od słów do czynów. Ja ciągle robię postęp, gdy większość tylko pieprzy. Nie piję 4 lata, zająłem się czymś lepszym. Nie chodź z głową w chmurach, bo cios leci z ziemi. Nie ma odpornych na nie, są tylko źle trafieni. Dobrze wiem, co by było ze mną, gdyby nie to. Gdyby nie sport, muzyka i nie hip-hop, co wciągnąłby melanż i sprowadził na dno. Na szczęście Bóg był ze mną i powiedział w końcu stop. Dobrze wiem, jak tu jest i nie musisz mi tu mówić. Balet rozruby, za damski chuj awantury. Tam byłem, przeżyłem co moje, nie to, że dumny. Tysiące wspomnień nie zapomnę, wezmę do trumny. Tymczasem idę na trening, wciąż bez zamuły. Spotykam dobrych ludzi, którym sport się nie nudzi. Nie boją wysiłku, nie boją kontuzji. Nieważne czy siłownia, boks, ważne byś się ruszył. Trenuj sam dla siebie i dla swojej duszy. Pierdol to co mówią inni, większość to lamusy. Dbaj o swoje zdrowie, byś sam sobą się nie dusił. Poczujesz smak życia, to nie kac, to nie rzuty. Umysł czysty, bystry, bo niczym nie zatruty. Trening za treningiem leci, choć cię diabeł kusi. A ty dalej bez melanżu, weekend sam już nie wiesz który. Zachęcam do tego wszystkich trenujących, elo. Trening czyni mistrza, podnieś moce zniszcza, strach wyniszcza jak żywioł w kataklizmach. Tylko spokój ducha, człowieka oczyszcza, to nie twarde i nie woda. Ta energia czysta, wycisk na treningach, wycisk na sparingach, tak charyzma śmiga do góry jak winda i się nie zatrzyma. Sportowa rutyna, która cieszy ponad wszystko. Nieważne czy salka czy boisko, 7 poty blisko. Odliczam godziny, 5 razy w tygodniu sprawdzam siły, szybkości, techniki, ofensywy i uniki. Jeśli wkładasz to 100%, wtedy osiągasz wyniki. Niepozorny wygląd w duszy wiking. Sportowa Warszawa, stąd pozdrawiam wszystkie kliki ludzi, którym weszły w krew te nawyki. Sportowe zajawki zdrowe, nie narkotyki, alkoholowe wnyki, kilkudobowe. Ja wybrałem inną drogę, choć popłynąć lubię, ale się hamuję, trenuj, to samo odczujesz. Lepiej
lepiej się poczujesz, będziesz miał więcej siły. Dużo pewności siebie, mięśnie twarde jak bryły. Ziomek, wjeżdżaj na treningi, wiedz, że morda nie szklanka. Siła, szybkość, sparingi to hardcore, a nie sielanka. Zaciśnięte już pięści, tutaj nikt cię nie pieści. TWM, leci numer, ty posłuchaj tej treści. Nigdy nie stawaj w miejscu, przecież jedno masz życie. Słowa mocne jak ciosy, masz wyryte na bicie. W gotowości bądź zawsze bądź na oriencie. Trening wyrobi mistrza, jeśli coś robić będziesz. Jeden śmiga na desce, ten drugi mury maluje, a trzeci nagrywa rapy i skille mocno trenuje. Każdy robi co czuje, każdy robi co kocha. Nigdy nie jest za późno, aby się w sporcie spróbować. RST, nokauty ciężkie, walki wygrane, krople potu, wyniki nowe, cele obrane, a ciebie porwał melanż, pochłonięty na amen. Lepiej obudź się szybciutko lub zapierdol głową w ścianę, bo nie warto tak żyć od najebki do najebki i liczyć na hajs za drobne przekręty. Nie bądź wymięty jak pod sklepem menty. Poczuj zajawkę i odstaw procenty. Twardo sportowa Warszawa zaciska pięści. Tu liczy się charakter, liczą się chęci. Ile potu na treningu poświęcisz, tyle stali pójdzie do twoich mięśni. Każdego z nas jakiś sport kręci. Safur Dixie 7, boks od zawsze we krwi. Nie spuszczaj oka z mojej długiej ręki, bo będzie chciała ci się dobrać do szczęki. Na łapach bandaże i 12 Everlasta. Wcześniej na rozgrzewkę stalowa skakanka. Tak od poranka, bez opierdalanka. Lepiej trenować i zaglądać od dzbanka. Zobacz jak stolica chowa pokolenia nowe sportowców. Nie